Moilan mei ngohlak she tainang, tenappa Monyakshu Village Baptist Bumeinok Women Sports Ministry yahlak ngohnang. Hatüo video tao hao tamphanang, numan yeyangpe üküm te ngoi she lai ngoh kei. Tao hao tamphanang. Group pa yoiyoi ngohnang, iman group peli tam ngohnang. Panglak jingne she yoppu ngohnang. Hatüo me ja ngohnang. Üne hatüo me nyi ngohnang. Hatüowa Women Associate Pastor ngohnang, i min-a Yekngam she minnang. Hatüolan first ngai. Okay, sa group number 3. Leaders lan involve ne yemenglak yo. One, two, three. Thank you. Hüyangpoi yopnok me kahta ja ja ilak ja yo. Yo. Tenyih-a wanghi nyitpa iman won wang ngohyangki. Sapa nek khalak she temtapu ngohnang. Video pa hatüo me shoha.